Guys, Longle Siloni lo lake, mate Longso Kangthu pu hedi. Ladak helo dei, Longso Kangthu helo guys. O kosonlo view lang mesen ma ho don marli atum yo. O lahelo Longso Kangthu lo dei, hello guys. Ne helo Arun Terang ingnar dei. Kadokave aphan setame neli ahin pen choro piklo. Kopisi choro ma pute nangtum neli video langver atum aphansi neli nangchorolo dei. Arjulong ada thai thai dak lang ingreng sai me dei, ase thepik lang chili hedi. Lasi chorolo kadokave ta lapen channel nanglitum nonsi theklong cheng lang put hedi, follow ik datha dei ho. Ante neli mesen mesen video kai mata nanglitum aphan nangvanpi ver ko dei, lasi nanglang ponbom guys. Yo ho lapu ta. Laso atum hedi. Photo chiklik lok lok lo guys, yo ho theklonglo bodi. Lasi. Lapu abangke lang eli lok lok lo lang abangke. Lang abangke chehoi hai dei guys. Ada. Nong lo arvi angver mati dei. Lalo hai alam abangke. Masi. Oh, clean jodi. Kosonlo view lang mesen bor komar dei. Rodang dei la-an avelo dei ho guys, lapu-an avelo pini.